Bai ni bumung tuma? Ani bumung khe Durga Sori Jamatia. O kamini borok le na? Krishna Bhaktan borok. Hwnkhe bahai nwng, sorkar, haste hapang kwtal phaimani 3 bosor kakha. 3 bosorni jorao nwng sorkari kunu panchayat ni hoite sujug subida nukhungo mankha? Maya mungsana. Hai u maya le hosok maliya mago, mane u khithai kaisa le sokat wngkha sorkarni mamani. Tei khithai le mankha? Latrine kaisa le maha. Tei kunu maya, mungsa maya kota. Hwnkhe bahai wngjakha je cholo paltai hinwi chwng swlai laimani, abo nwng bahai wngjakha o sorkarni phaisingo? Oh. Bo ba sorkar swlai nai, sorkar swlai lainai hin hwnmani, sorkar swlai lai ha je, sorkar swlai bo le chwng le lama rokni sujug subida mungsa se maya. Twi bo haino o twi bwlano chole ha, twi par sini yang, twi par digi hinkhe twi si sokya. Sok phasi le je yang phaio, ha phasini yang le sokya kho. Tak jora point le kai phaijak ta kwtal. Kai phai phano chalung ya kho. Current bo haino. Chwng current roya hinkhe yang sini twi par digi current roya hinkhe chwng butsa roliya hin yang twi par ma hwnlai la. Hakhe current bo tak jora sile sokjal ha. Hinkhe tabuk le bwskango ADC vote rwnai da? Tak je ani bwkha ulo kha kai ma tongo, ang party khaigwno BJP sorkar no tak ang khaigwi vote rogwi first bo wngwi phaila ha, khaiwi bo tong ha, ang vote roya hin ang kha kala ha, BJP sorkar swlaiya khopro ta. Hinkhe vote roya hin kha kamani no vote rok phaidi, vote rok phaidi hwnjagwi bwsani bangkha de sujug subida rok mano hin. Hwngwi ang bwsa bai bo hwnjak ha, bwsa soya no se ang thongkhlai kwnwi rok lai phaijak ha ta. Rok ro phaimani no taksa bwsa bwtwi bo sujug maya. Ani bwsa ta porwi tongo college o, Bengaluru o nursing o rohorjak. Mokol hamya. Mokol hamya ba sujug subida phade mano hin ta. Rohoi rohorjak. Haphano sorkar o chwng sujug subida mungsa se maya hinkhe ba loan rok nai tak chalok phwrwngma tongo. Tak boni exam cholwi tong ta. Hwnkhe mungsa se sorkar o sere san le naikhe na boni? Sorkar o samani sakni le jaga jumi bo kwrwi, bumung rok bo kwrwi, pata rok bo kwrwi, labar phade mano, kuai phade mano hi kotor kom sai, sai naigo. Haphano jaga bumung se kwrwi hinkhe ba jaga bumung rodi hwnjago, pata rodi hwnjago. Sosro sajak hinkhe maya, maya. O tomung, tomung ta. Chwng bono vote roi kuno lab se kwrwi kha. Chini sujug subida se maya hinkhe. Loan nai se mai masa lai sinai pho. Loan nai bo chwng kosto khai ma suna ble. Sorkar ni kuno subida maya ble chwng. Ration togwi kwchal ma phai last oro chini panchayat. Ration bo oro no last ori gono. Mairung toboi age kepei kupui phano dungwi akoi pha sujora par khe lairoi tobolaio. Bo tak le u lama sa si, u field no si dungma hai khe ba, ta khe u field twi khe gurigwi phaima sa si, tak le bo sa si bondo. Hinkhe ration si chwng le nai maya hinkhe bahai khe mai chalai sinai chwng le. Hinkhe sorkar wng tong ba je khe khaima nam le, twma bo sorkar, sorkar bui 25 bosor, 30 bosor rajyo chalok tongya de. BJP sorkar bo chalok mano nam le. Hakhe ang kisa gothok jaya wng tong ta, ang u party o no khai, BJP party no khai. Haphano mungsa sokat phol si maya hinkhe ani bwsa bwtwi ni bang bo, ani bwsa bwtwi bo kisa uno, omo lekha bo kisa nuk sondrong sala ha. Ang bwsai bo kisa nuk sondro, sak bo kisa soi rok mandro pha wngo. Hapha mungsa sujug subida ni chini mungsa landa se kwrwi hinkhe bahai khe chwng chanai ba, chini borok bo bahai khe thangnai ba. Haya de. Bono nang kisa chajak wng tongo. Sorkar wngwi nai di, nwng vote naphuru bo nai tong phai ble. Thik na ble bo vote na, bui bo vote kwbangma na ble. Hinkhe borok bo BJP sorkar vote nago thik no. Kaham khai sidi ta lama. Kisa misa o tin rok therogo twma wngkhe bo sorkar budget chai pai belang bo. Hinkhe sorkar twma sorkar wng lang ba. Rajyo ble sorkar chalok tong phu. Hinkhe o town, town kaisa de sorkar ba chalok lang twma. Hinkhe kona bo vote rogo na ble. Hinkhe chwng si hungla hungla khe thang bai kuk ble, Bonde Mataram rok hin, Inkulab Jindabad hin thang kuk ble. Hinkhe bono bo rodi, chini gram kona kona o pha rodi, kaham khe, hai se. Chini le subida se kwrwi kha. Ration se maingra liya. Ration adar kwrwi, adar maya bwswk masa yang tong bai kha. Lama hai ni bwswk masa yang tong bai kha. Hinkhe bono bo nuk sidi ko sorkar. Sorkar to u montri rok to nuk phaliya no. Montri phai nuk phaliya phan oro chini Maharani ni elaka ni le tangnai le tongnai na ble neta peta khainai rok le bo le nukya de to. Bo hakhe se lai sui chai tong na ble. Hinkhe twmani bagwi neta peta khai tong kha bo. Hinkhe nwng je vote rwui pass khlaimani, a MLA le waisa se ne phai de nai phai. MLA vote roi pass khaimani waisa nukha, o meeting khai phoro. Aphuru no meeting khai phaimani no. Nini twma osubida tong? Twmani bangwi meeting o phaiya? Nwng twma maya tong? Bono swngnai phi. Hinkhe ang hwnkha aphuru. Hinkhe joto jaga osubida no hinkhe ang le ang osubida no sai khwnarnai ang hwnkha ta. Bo neta peta rok twma hwnphi. Nwng party borok nini oro haya phi. Hinkhe tei swbani oro le hasinai ba. Ang party ni oro si bo haphaliya hinkhe swbani oro hasinai. O alka kwtal ni oro kaisa de hasinai twma omo montri le. Hinkhe chwng romon le hai dalar wngkha ta bo. Hai o sok hwna bwle. Ani apod bipod no si sai khwnarwnai, ani mungsa subida maya. Ani hai gotna wng tongo. Ang le hai hai sing tongo sanai hwnma se ani oro se haliya hinkhe ang bahai khe sanai bono. Neta peta no bo samaliya na bwle. Nini oro haya pho. O party borok hinkhe se haliya pho. Hinkhe kwtal no kaisa se haro sinai pho. Hinkhe kwtal no kaisa vote masina. Hinkhe vote damle kwchang le dalar wng phila hwnna bwle. Hinkhe twma roi lab wngkha bo. Hinkhe tabuk bwskango ADC election wng phinai, aphuru vote ma rwlai phinai. Aphuru vote ma rw phini hinkhe nwng ang target khai tongo, ang le mungsa sujug subida manliya hinkhe le tak le mungsa rw rwliya ang. Ani bwsa bwtwi no se ang rw rwliya. Hakhe ani bwkha ulo ang khakai tongo ta. Belai khe hambai. Buino le chong maya ba.